idiomas y accademici. muchos artículos académicos. Él tiene una Ha comunidad sviluppato il professor Haim Omer il modello di no violenta. resistenza non Ha violenta della aprobado el nuova modelo autorità, de la resistencia no applicandolo a violenta famiglie, y de la scuole nueva e autoridad, comunità. aplicándolo a las familias Il de las modello mira a escuelas. rafforzare Es un genitori modelo e que insegnanti intenta con mezzi reforzar strettamente non a los violenti padres y e a los senza profesores escalation. con Ha métodos no pubblicato violentos. numerosi Ha studi sul publicado numerosos metodo estudios e le sobre el sue método, applicazioni con su genitori aplicación di con bambini los con padres de los disturbi, niños ansia, con delinquenza problemas de giovanile, delincuencia scelta, juvenil, guida o adolescencia, violenza tra o fratelli, la vida, prevenzione violencia entre dell'abuso los di hermanos, computer e smartphone o prevención de violenza da parte abuso dei figli con los verso i genitori, teléfonos o è violencia stato entre los niños applicato y los con padres. successo. Vorrei quindi Todo aquello lasciare la trata. parola al Va a dejar professore la affinché ci palabra con el spieghi profesor para que nos meglio explique il suo mejor metodo. su Prego, método. professore. Por favor, Grazie profesor. mille Roberta. Muchas gracias, Roberta. Io intenterò di Yo parlare intentaré hablar lentamente lentamente, per anche pero dare también dar l'opportunità la alla oportunidad traduttrice a di la fare la traductora de traduzione hacer la simultanea. traducción simultánea. I miei libri principali Mis libros principales han sido traducidos al La español también. resistenza non La violenta e la resistencia no nuova violenta autorità, y la nueva autoridad. e anche in italiano También en ne italiano. ho più, En 6, italiano 7 hay tradotti. 6, 7 libros que han L'ultimo sido è la traducidos. El prevenzione último, la del prevención suicidio del fra i suicidio bambini e gli entre adolescenti. niños y adolescentes. Ebbene, Y también, y bien, bien, comincerò yo comenzaré con la ragione perché con la razón io por ho qué sviluppato questo yo approccio. he desarrollado este Questo tema. approccio risponde Este tema, a una este profonda acercamiento crisi nell'educazione. responde a la Una profunda crisi crisis de la forse educación, una crisis que più quizás es difficile la más in tutta difícil la de storia. toda la Perché? historia, porque Perché i bambini, oggi los bambini e niños, ragazzi, hoy los niños sono y los jóvenes esposti a están expuestos a tentazione, la ai tentación pericoli, ai y al inviti di fare peligro cose para hacer pericolosi. cosas Più peligrosas, mai in tutta la storia, perché oggi non que soltanto mucho más que en toda la nella historia, città porque moderna, hoy en la ciudad c'è moderna un'anonimità, allora c'è ex- una jungle la città moderna e i ragazzi in questa jungle possono sparire con facilità. pueden desaparecer fácilmente los jóvenes La en la ciudad quantità actual. di La tentazioni, cantidad di de inviti tentaciones problematiche è veramente y salita ed è problemas enorme e son arriva enormes dai bambini y e dai ragazzi nella palma della mano, che están con en il la palma de la cellulare, mano, allora en el 24 celular, ore sul 24 cellulare. horas, È y los niños come están expuestos a este questi peligro. ragazzi, questi Estos bambini chicos, estos jóvenes, estos fossero niños, adesso in quizás pericolo di essere trascinati están en per peligro una corrente de ser fortissima llevados por una che li corriente uccide a fuerte mente. y In questo precisamente periodo, en este quando il periodo es pericolo dei cuando los bambini peligros de los niños è salito tanto, la capacità dei genitori requieren de la e degli capacidad de sus adulti padres y de los adultos responsabili responsables di fermare de questo formar processo, di este proceso, proteggerlo dalla de nuova proteger a los autorità. niños Ecco con una nueva perché autoridad. attualmente che c'è un calo profondo, perché noi come società Nosotros como sociedad abbiamo cambiato il nostro hemos concetto di cambiado, autorità. Noi non hemos cambiado el vogliamo concepto più de autoridad. un'autorità Ya che no queremos basa más la sulla autoridad autorità che è basata antigua sulla forza, sulla que estaba basada punizione. en la fuerza, en el Quello che noi non castigo. vogliamo più. Hoy no queremos más eso, Ma che il pero fatto che i el genitori e hecho gli de que los insegnanti padres y anche los profesores hanno también meno possibilità, meno tienen menos mezzi, posibilidad y meno menos medios, strumenti per far menos valere la instrumentos loro responsabilità, la loro para hacer autorità, valer esatto, su perché responsabilidad y non su ci sono autoridad, altri es el hecho strumenti de que no existen otros che sono instrumentos alla loro disposizione. que Allora c'è su un propia calo disposición. dell'autorità e un aumento del pericolo Entonces, allo stesso tempo. hay E hay perciò io ho un cambio de trovato che è autoridad y hay un necessario aumento del dare peligro. Ha disminuido la possibilità autoridad de e los adultos y offrire ha ai aumentado el genitori, agli peligro. insegnanti, Es alle necesario persone ofrecer a los responsabili, profesores y a ai las personas genitori, responsables, a los una adultos, forma di una nueva autorità forma de positiva, autoridad accettabile, positiva, legittima, acep- che aceptable, que sea che legítima, possa
que pueda también coincidir con nuestros valores, obiettivi, con i nostri traguardi di come far crescere i bambini. con nuestra forma de ver en cómo tienen que crecer los niños. Este tipo de autoridad, yo la he titulado la nueva autoridad. No porque completamente nueva, sino que yo la he caracterizado, pero decimos nueva para hacer una diferencia de la antigua autoridad. La autoridad antigua, la que no queremos más, estaba basada en la distancia. La persona con autoridad era distante del niño. El niño la miraba, así como mirando para arriba. La persona con autoridad su un piedestallo, così. estaba como un pie más arriba. Vogliamo essere No genitori queremos così, eso. non vogliamo No queremos essere insegnanti padres degli así, no queremos profesores así. Allora c'è un'alternativa. Entonces ahora tenemos una alternativa a esa distancia. L'autorità non perderebbe la sua autorità se perdesse questa distanza? Sì, è possibile. L'autorità può essere basata sulla presenza decisa, sulla presenza, possiamo perfino dire, tenace. Io sono qui, io Yo estoy aquí, rimango qui. yo Non estoy puoi acá, scartarmi, tu non puoi divorziarmi, tu no non puedes puoi sacarme, buttarmi via. no Io puedes sono botarme il lejos. papà, io sono Yo la soy el, mamma yo e soy el io papá, yo soy la mamá, rimango qui. y yo me Questa quedo aquí, presenza en esta crea presencia. autorità. Esta presencia Quando crea un autoridad. genitore o un insegnante Cuando è sviluppato tutto un elenco un padre, una di profesora ha desarrollado todo un elenco de métodos, misure per de medidas para costruire questa para presenza, construir sia esta i genitori, presencia, ya sia sea, gli insegnanti, quando che un genitore, che ya il sea padre, la madre, che si atteggiano, che si comportano in questo modo, agiscono in questo modo, non soltanto parlano, ma però agiscono, allora el piano, por favor. hanno Los fanno niños esperienza tienen la che ci sono experiencia. genitori lì, che c'è qualcuno lì veramente che Cuando los padres se aiuta comportan de esta manera, los niños meno tienen la experiencia de que importante. hay alguien con quien Anche contar il genitore o y que ellos no son anche menos importantes l'insegnante y que sente che los lui ha padres y los qualcuno, che profesores lui conta per sienten qualcosa e que, che lui ha una él- que voce, ellos lui ha un cuentan posto, con los lui è adultos in grado di avere anche una certa influenza. Questa è y la presenza. y que Un pueden altro tener de esta elemento manera una cierta influencia en los dell'autorità niños. vecchia, diciamo, che è En cambio, tradizionale, che noi esta non otra abbiamo autoridad vieja, accettato, tradicional, è questa idea che il genitore o l'insegnante deve esta idea de que los controllare il profesores bambino, y los profesores y adultos nel tienen que senso controlar di a los niños determinare, en el sentido de dargli determinar, l'istruzione, ma controllare totalmente la sua controlar persona, totalmente su controllare i suoi persona, pensieri, controlar su controllare i suoi pensamiento, sentimenti. su Questa idea sentimiento. del controllo Esta idea per del noi è control inaccettabile. para nosotros hoy Noi, es come inaceptable. società, come Hoy, cultura, como noi la sociedad, como cultura, vediamo il valore nosotros vemos profondo el valor dell'autonomia. Noi profundo de la vogliamo autonomía. bambini che Nosotros crescono queremos niños que con una crezcan con sensazione di autonomía, autonomia e non soltanto di obbedienza. no I solamente de valori sono obediencia. cambiati Los moltissimo. valores han cambiado Allora è muchísimo. possibile, Entonces, sarebbe hoy es possibile posible, sería sviluppare una posible forma di desarrollar una autorità forma de autoridad che rispetta que respete l'autonomia, la che lascia autonomía, veramente uno que spazio per deje l'autonomia realmente del un bambino e espacio de dei ragazzi. autonomía de los niños y de los Sì, jóvenes. Sí, l'autorità la non autoridad sarebbe più basata sul no controllo del estaría más bambino, basada en el control de però los sul niños, controllo di noi pero stessi. sí sobre el control de Ok? nosotros Noi sappiamo mismos. tutti che Nosotros quando c'è sabemos questa todos persona que in cuando una hay una posizione di persona en una autorità posición che de mostra un autoridad que autocontrollo, noi lo demuestra un rispettiamo. autocontrol, nosotros la L'autocontrollo in due respetamos, la sensi. In respetamos. primo senso Autocontrol en dos è che sentidos. i El primer genitori o gli sentido insegnanti es que los non padres o los agiscono più di profesores modo impulsivo, no non actúan de copiano manera più, che impulsiva, non perdono no pierden l'autocontrollo, el propio però autocontrol, sono in pero, grado di tenersi, pero con mantenere senza perdere il controllo. E questo è tienen, un senso. tienen la capacidad de L'altro mantener su senso propio è control. Y el otro positivo. sentido
es el sentido positivo. Yo me controlo a mí mismo en el sentido de que yo soy tu padre o yo soy tu profesora y esta es mi responsabilidad. Es lo que tengo que hacer y lo hago. Autocontrol. Este es mi rol, yo lo haré. El autocontrol. En estos dos sentidos, crea, permite crecer la autoridad y el respeto también. Nosotros, yo escribí esta idea y la pensé, pero creo existen miles, cientos de personas que trabajan con estas ideas y hay una multitud de libros son escritos por otros. Vedremo qual è l'importanza di questo noi nel concetto della nuova autorità. Veremos cuál es la importancia del concepto de nosotros para la nueva autoridad. Nosotros cuando desarrollamos el autocontrol podemos hacer que sí, una autoridad para desarrollar una voluntad razonable, un respeto, ya sea de los niños, de los jóvenes, que comiencen a respetar a la persona que ha demostrado el desarrollo del control, especialmente en la parte de los padres, los progenitores, principalmente. Existen muchas investigaciones, cientos de artículos en todos los campos donde nosotros hemos participado. Ahora, entonces, en vez de la distancia, hay que tener presencia. Tengo problemas de conexión. Quando la persona con autorità stava in cima e i bambini in basso la persona con autorità non aveva. Entonces, él dice, en vez de la distancia hay que tener presencia. Ciò che io faccio a casa mia è mia cosa, che nessuno. Lo que yo haga en mi casa es cosa mía. Nadie puede meter la nariz, es cosa mía. Lo que hago en mi clase es cosa mía, nadie se puede meter. Esta idea, sabemos que existe y que hay muchos que han abusado de esta capacidad. Hoy no aceptamos esta postura. Nosotros pedimos transparencia, particularmente cuando sabemos que hay algo que no está bien, que hay problemas que nosotros vemos en los niños. Entonces, esta idea de jerarquía y de secreto no va más. No es posible que existan este tipo de esta autoridad jerárquica. Ya no. Si nosotros pensamos, ¿cuáles son las fuentes de la autoridad de una persona? ¿De dónde viene la autoridad? No viene simplemente del estómago, de una pasión, de los gestos. Nos ponemos a pensar en los dictadores. No es así. La persona que tiene la autoridad está en una posición de autoridad bien aceptada, respetada. Y esta persona tiene algo que lo sostiene, una legitimación de su entorno, de la comunidad, de la familia alargada, del colegio, de los profesores. Entonces, la persona con autoridad no tiene que decir, no solamente dice yo, piensa en nosotros, porque él es un representante. Esta persona con autoridad representa a todas estas otras personas en su entorno que le dan la legitimidad.
Entonces nosotros decimos que la autoridad es una red, es un resultado, es el resultado de una red que sostiene la legitimación del entorno. Entonces, nosotros cuando hablamos con una familia o hacemos intervención en un colegio, nosotros creamos una red que sostenga a los padres. ¿Quién participa en esta red? La familia alargada, los abuelos, los amigos, quizás a veces también. En el caso de una clase pueden ser otros padres de otros niños, arma una red. Y la red es como que sostiene la legitimidad de esta persona con su autoridad. Entonces, no es que sea su autoridad, sino que es una autoridad aceptada por ese entorno y se sostiene por esa red. Nosotros hemos desarrollado este método. Entonces aumenta la presencia de los padres, de los profesores. Hemos desarrollado estos medios para prevenir. Estos métodos son hemos desarrollado esto para convencer a los padres de abrirse, crear esta transparencia y salir de este tema del secreto. Y hemos creado así nosotros, también en el colegio. ¿Quiénes sostienen a los profesores? ¿Cómo creamos nosotros? Tenemos que lograr que los profesores aprendan a hablar de nosotros más que de yo. Son cosas simples de hacer. Por ejemplo, un joven que había ofendido, había humillado a una joven de su clase. El enseñante en esta clase hizo algo, habló con sus padres. Entonces el padre cuando viene a casa le dice, yo sé lo que pasó, habló con tu profesora. Entonces, cuando este joven llega al colegio, viene otro profesor y le dice, me siento a hablar contigo. Le dice, te sugiero un acto de reparación. Entonces, hay varios involucrados. Entonces, esto es mucho más legítimo que haya una sola persona. Entonces, ahora ya no se siente más amenazado este joven, porque aquí hay un nosotros. Esta es la nueva autoridad, una forma de autoridad basada sobre la presencia, sobre el control de nosotros mismos y sobre nosotros. Y cuando una persona con autoridad, una mamma sola comincia a creare questo noi con l'aiuto dei nonni, dei zii, degli amici. Cuando hay una madre sola, nosotros se crea con la ayuda de los amigos. Il ragazzo sente El joven siente este tipo de autoridad porque crea una experiencia de acompañamiento. A pesar de casos como una mamá sola, esto que digo de chicos lo que digo es que, como dije al principio, los jóvenes están en riesgo de muchos peligros. Entonces los padres y los profesores de colegio ganan la capacidad de la presencia, es como un ángulo
está siempre presente, está siempre ahí. sempre lì con questa presenza. Entonces, con Tanto esto, che loro non si los solo padres scienze di presenza, comienzan a estar sono siempre ahí. quelli che hanno una terapia con noi o che facciano uno dei nostri Tienen terapia con programmi, a nosotros o volte hacen nuestros programas, spontaneamente a dicono veces che sono espontáneamente e dicen, fanno un gesto di come se fossero ancorati nel loro... Noi siamo meno che impulsivi, così ancorarsi è un que poco con esta questo terapia tipo los di... padres ahora dicen ser menos Poi impulsivos, questa idea se del sienten más sostegno, della acompañados, rete di sostegno che ha sostenidos con esta red. le sue tre spine, e se io avesse soltanto una e non tre, non troverebbe così facilmente di come aggrapparsi al suolo, ok? Una spina soltanto, viene una corrente dall'altra parte e la trascina via. Ok? Allora, le tre sono De repente. di sostegno. Allora noi diciamo che con questa Nosotros nuova decimos que autorità con che esta noi nueva autoridad, diamo ai nostri bambini, nosotros damos a questa nuestros hijos sensazione esta la diamo a sensación funzione di ancoraggio. y de Questo è quello acompañamiento. che si potrei dire su Esto es un lo que piede podría di decir, tutto che es noi solamente un abbiamo pie creato. de todo lo que hemos creado. Allora, grazie. Gracias, gracias, Grazie, professore, grazie mille. Grazie. gracias, profesor, Io gracias, miles. sono molto contenta Yo di estoy muy poterla contenta conoscere in de persona. poder Io l'ho conocerla en conosciuta, lo persona. vorrei fare vedere, con questo libro Yo che lo è conocí a Gli usted con este insegnanti libro, quiero coraggiosi, mostrárselo. Se llama perché io sono em, insegnante oltre che mamma Historias Valientes, porque yo soy e ho profesora, avuto así como mamá, tanti esempi, y tuve muchos tante ejemplos, ispirazioni tanta per la mia pratica. inspiración para mi práctica. Quindi veramente Entonces, ringrazio per questo lavoro che sta le facendo. agradezco por este trabajo que está haciendo. Se ci sono Y hay domande o preguntas chat oppure anche in o spagnolo direttamente, Se tu ripeti le domande, io sarò in grado, così lentamente come tu parli, io sarò in grado di capire. Sì, sì, era quello che volevo yo fare, podría infatti. comprender las Per preguntas. cui se non ci sono domande, io Sí, eso voy a hacer. ho Si no una hay domanda per preguntas, il yo tengo professore, preguntas chiaramente para el non mi profesor. faccio sfuggire questa No occasione. no voy a perder esta ocasión. Eh, Muchas preguntas. diamo il tempo, però magari qualcuno... Tenemos el tiempo. Ok, allora, io Ok. più che una domanda, Más que ho una una pregunta, yo curiosità tengo curiosidad rispetto sobre all'applicazione la di questo aplicación metodo de este quando método. lo applica Tengo direttamente a un'intera scuola, quando coinvolge proprio il una, preside, il dirigente, con alguna, tutti gli insegnanti, ecco, un colegio perché completo il mio con el sogno director. sarebbe proprio Porque mi sueño sería farlo este, anche nella mia scuola, de hacerlo dove ci también sono en mi ragazzi che colegio, si donde hay trovano in pericolo jóvenes que per la están en droga, peligro per por la la droga, violenza, por la per i violencia, comportamenti a por los rischio. los Allora comportamientos volevo, arriesgados. se può, che ci Quería, si usted raccontasse puede, magari si nos un podía contar esempio di un come lo hanno ejemplo de utilizzato, cómo in che paese, dove ha lo han lavorato. utilizado, en Sono qué curiosa país. anche di sapere perché i Estoy sistemi curiosa de saber scolastici por qué el sono sistema escolar diversi. Non è son la stessa cosa distintos. No es lo l'Italia mismo dalla Italia, Svizzera o da Israele, immagino. Non so. Israel, Rusia, Questa no es lo è la mismo. mia Esa richiesta. sería Ci mi sono pregunta. differenze Y profonde, hay diferencias però in profundas, questo libro pero en io ho este dato un libro esempio he dado un di ejemplo due scuole de dos profondamente colegios distinte, profundamente una nella distintos, Svizzera uno e una in Israele. Quella nella en Svizzera Suecia o Suiza y el otro en paese Israel. piuttosto ricco, che è magnifico, tutte le possibilità del mondo. In Israele era una scuola En totalmente Israel problematica, había un colegio immigrati, muy problemático con e inmigrantes. ho dato Realmente questo esempio come he queste dado este idee della nuova ejemplo autorità con esta idea incarnata de otros en el sarebbero colegio. applicabili a queste due situazioni completamente Son dos distinte. situaciones completamente È distintas, pero vero sería aplicable che la in misma queste idea. Pero el modo applicazioni de aplicarse è es distinto, che noi distinto, parliamo porque tutti hablamos, la stessa cosa, non no, cominciamo no, nello stesso piano no aurico. comenzamos en el La mismo maniera plano. La ideale manera è ideal de sviluppare desarrollar questa idea della nuova
nuova autorità nella el scuola día de la nueva autoridad es quando cuando il direttore della el scuola director è de la interessato, escuela che quando lui está prende interesado, cuando questa él decisione di toma esta adottare decisión de questi adoptar principi estos e di principios farli y de hacerlos entrare nella scuola entrar en el colegio di essere distribuiti, y que tra sean tutti gli distribuidos para insegnanti. todos Questo è il los modo ideale. profesores. Este es el Ma modo però ideal. spieghiamo anche Ahora come nosotros explicamos un insegnante solo può cómo un profesor applicare solo alcuni di puede questi principi, aplicar anche in algunos modo de buono, estos però il principios, incluso en vantaggio una di avere manera questo know-how buena, in tutta la scuola sono pero la enormi. ventaja Allora de tener sono esto en todo el cercato che colegio quando es que la un ventaja es professore enorme. lo fa, Nosotros sabemos que cuando allora noi todo el colegio lo abbiamo hace, dato nosotros enorme llegamos livello di violenza, a, che le famiglie a una baja enorme en el nivel de violencia, atmosfera un aumento profundo sicuro en la nuestra per sensación de burnout calma. dei Ay, insegnanti, perché il ahí hay una burnout palabra è la en inglés, professione nel mondo, in tutto il mondo, con il livello più alto di burnout, che è importante anche burnout. sapere così. Allora noi facciamo No sé questa qué significa risposta burnout, che noi diamo agli pero parece que insegnanti, es un ma beneficio anche la para los possibilità profesores di les dará una risolvere posibilidad alcuni de dei problemi resolver che vi stanno algunos de los causando problemas que questa están sensazione di causando esta burnout. Anche i sensación de genitori, burnout. c'è anche il También burnout los genitoriale, padres che è tienen un problema che burnout, sta essendo ricercato abbastanza, il algo que burnout está siendo dei genitori che investigado. perdono, che è la stamina, la forza, la capacità di Burnout es affrontare perder il la loro fuerza, la ruolo. capacidad, su Allora, rol. dai genitori, che questo metodo Bien, li los fa, padres diciamo, les ha pasado tornare in esto. vita nel loro Entonces, ruolo con este método, ellos di han possibilità podido perché volver, tutta la scuola han comincia retomado a applicare, su sono fuerza, vuelven en vida, cambiando retoman sus in roles. Olanda, En Holanda, Belgio, no, come si dice? Belgica, Bélgica, Bélgica, Belgio, che allora abbiamo dappertutto, anche in Inghilterra, in Israele, Inglaterra, Israel, scuole intere y che hanno colegios adottato enteros questo que han metodo e adoptado allora este método. sono questi i risultati. Meno violenza, meno caos, Menos violencia, menos un'atmosfera più caos, positiva e una eh, riduzione del una terapia burnout positiva y reducción del burnout dei maestri. de los profesores, de los Grazie maestros. professore. È collegato con noi anche Antonino Drago, che in Italia ha lavorato moltissimo per la non violenza. E il professor Drago vuole fare questa domanda che ha scritto nella chat. Chiede Una come pregunta que fare tenía quando chat. in classe ci sono anche Puede delle ser persone con en clases disabilità cuando hay o che personas magari con hanno discapacidad tipo di disagio psichiatrico o o cuando psicologico, tienen un disagio algún di questo tipo tipo. Sono de persone che discapacidad esprimono delle difficoltà psicológica, algún importanti problema, in alguna classe. enfermedad Io psicológica. ¿Qué immagino se che puede come lo hacer sappia, in Italia il nostro sistema prevede en Italia? l'inserimento delle persone con disabilità, dei ragazzi e ragazze con disabilità dentro Permite le la inclusión de classi, las quindi personas con dalla discapacidad scuola dentro de las all'infanzia. clases, desde la escuela de la E infancia, quindi desde ecco, questo pequeños. sicuramente ringrazio il Entonces, professor Drago di aver fatto questa domanda. Prego, professore. una muy buena pregunta. Bene, ¿Por qué noi la abbiamo profesor? molte ricerche. Nosotros tenemos Questa mucha applicazione investigación sobre la della aplicación de nuova este autorità método, de la nueva sono autoridad, fatte sia in famiglia, principalmente in famiglia, anche in scuola, especialmente en meno familia ricerche hanno fatto, è molto più difficile y en el vedere colegio. ricerche nelle scuole, che queste abbiamo fatto. È evidente che quando si tratta di ragazzi, di bambini con una condizione psichiatrica o psicologica o problemi di apprendere, ciò che si chiama learning difficulties, allora ¿Hay problema de conexión? No sé si il el profesor o yo. ritmo è distinto, che ci deve sapere che non è la stessa cosa anche nelle famiglie. Quando abbiamo un bambino con un disturbo di ansia profondo o con uno disturbo ossessivo compulsivo o con schizofrenia, che noi abbiamo ricerche su diverse condizioni, allora dobbiamo prendere in conto queste difficoltà Problema e de diciamo conexión. che il ritmo, il
passo, le que nuanze el sono ritmo, el paso, lente, si devono el seguire, che avance, eso es riflettono. un Che ejemplo. facciamo fare adesso? Allora ci fa, come si En dice, conclusión, ¿qué babysit, podemos decir? i passi Son piccolini, baby steps, o sea, per pasos esempio con i pequeños. bambini Por ejemplo, con los piccoli niños, d'infanzia, meno è meglio chi più, che fare lo stesso, però più lentamente è menos es mejor meglio que che nada. cercare di fare lo stesso molto No, più rapidamente. puede ser Con la menos que violenza intentar hacer lo mismo tan con la rápidamente. violenza La noi violencia es rischiamo che otra i cosa. bambini degli Nosotros obiettivi podemos darnos a immediati objetivos e inmediatos. crescere il gruppo Y di sostegno mm, e anche con i meter el grupo suicidi, se con le minacce tiene, di también con suicidio, el come tema de la fare amenaza del suicidio. immediato Ahí per tenemos dare il una gruppo del acción sostegno, inmediata sia para nella crear el famiglia, grupo que sia sostiene, in el grupo de scuola, sia acompañamiento, nella famiglia, ya sea en el colegio o perché en la c'è familia, urgenza, che la porque situazione son umanitaria urgencias. non ci La permette situación de un di fare le suicidio no nos cose permite hacer las immediatamente e cosas paso a bisogna per paso. prevenire il Se suicidio necesita prevenir el sono suicidio. tutte queste Entonces, differenze todas estas che diferencias noi che que hacen que prendiamo nosotros in tomemos conto nelle en diverse cuenta en las applicazioni distintas che abbiamo aplicaciones. Nosotros tenemos, credo più di 20 tenemos articoli che más de 20 artículos y investigaciones sobre distintas condiciones per esempio psiquiátricas, dei por disturbi di ejemplo, attenzione con iperattività, sobre ADHD in inglese. Ma abbiamo el due TDAH. ricerche grandi, controllate, che Tenemos in dos famiglie, con investigaciones ragazzi largas, controladas, difficili da con niños, svelo, che con sono jóvenes, severissimi. E sobre abbiamo dimostrato che un disturbio la de nuova autorità con hiperactividad. questi Hemos bambini, demostrado con este tipo de lavoriamo con i niños genitori di questi bambini, con il y loro con los gruppo padres de di estos sostegno che niños noi y aiutiamo a el grupo sviluppare. de È acompañante, significativamente più significa efficiente che i medicamenti per que esto ha ADHD, sido per mucho más esempio, eficiente que el volte medicamento, por non sono ejemplo. più efficienti in che Mucho más sentivo? eficiente. In ¿En che qué senso? sentido? Più duraturi, Eh, de-escalation di immediato, anche le sofferenze dei que genitori che el sufrimiento de los calmano, non soltanto padres del bambino, da no es noi tanto genitori y e tampoco el insegnanti sufrimiento de los all'inizio, niños. Hay menos anche per i crisis. bambini, che noi pensiamo sempre quali También sono le esigenze, le nosotros pensamos necessità, siempre cuáles son le las exigencias, sofferenze cuáles son dei genitori el e sufrimiento, degli la insegnanti. necesidad de Allora los abbiamo padres y avuto de los con questi profesores. due studi Entonces, hemos tenido sull'ADHD en estos estudios questo calo nel esta, stress, che nel sentimento di esta baja en impotenza el estrés y dei en el genitori e sentimiento de una impotencia, sintomatologia di depressione en la sintomatología de la dei depresión. genitori Todo e trabajado anche en los in un padres. aumento También ha considerevole habido un del aumento loro controllo, considerable de un autocontrol miglioramento y un del mejoramiento rapporto tra madre del e desarrollo i figli, un en- enorme, un eh, significante. de Anche relación interessante per i entre bambini los con padres y ADHD, los niños. senza Lo avere interesante messo de come este tipo de obiettivo niños migliorare anche i es que sintomi di hasta ansia e di depressione, lo abbiamo eh, fatto. Post factum que aunque abbiamo no sea scoperto objetivo che i mejorar la sintomi di depresión, lo hemos depressione logrado. Los síntomas de depresión, quei bambini con ADHD si sono de la migliorati a ansiedad causa del que nostro sufren estos intervento niños e también ha nemmeno bajado, i ha sintomi di mejorado. depressione, che Y questo è interessante. Noi esto es abbiamo visto interesante che y hay menos a causa síntomas di de questa agresiones. funzione di A- ancoraggio, y cómo questa a funzione di causa de ancoraggi, esta di función, ancoraggio permette a quei bambini di sentirsi più sicuri. esta función del acompañamiento, este método ha permitido a los niños también sentirse más seguros. Ringrazio, professore. Non so se il professor Drago Gracias al profesor, vuole fare eh, qualche commento. señor Bene, Drago. ¿Quieres hacer algún se non ci comentario? sono Bien, si altre no hay domande, veramente devo más dire preguntas, che ho apprezzato moltissimo la sua he spiegazione apreciado diretta. Ecco, muchísimo io su ho explicación directa. potuto leggerla, ma sentirla dalle sue parole si fa Le proprio he molto leído, più pero viva. sentirla de sus propias palabras se ha E hecho mucho quindi más viva. se appunto non abbiamo Entonces, altre, si no altre domande, tenemos io otras veramente la lascerei preguntas, libero perché il suo lo intervento è stato liberaría già porque su intervención molto ha estado importante muy importante e spero appunto poi di poterle y espero condividere después anche il poder video. Lei invitarlo immagino a che già compartir el video. pubblicheremo questo
video Nosotros su publicaremos YouTube, sul nostro canale, video canale sobre nuestro Centro canal Mondiale di de Studi YouTube, Umanisti, el canal e del spero Centro di Mundial de Estudios poterlo Humanistas, anche y espero poi poder también pubblicare. publicar. Noi faremo una pubblicazione Haremos una mediante del publicación simposio, de las quindi la presentaciones del ringrazio simposio veramente y le moltissimo agradezco per questa sera e muchísimo per il suo contributo. esta tarde por E su anche vorrei contribución. ringraziare También quisiera moltissimo agradecer la muchísimo interprete a la improvvisata intérprete improvisada, Sandra Basso. Io Sandra spero Basso, che non y abbiamo espero que reso troppo difficile la no la hayamos hecho traduzione. demasiado difícil. Ringrazio davvero la sua Agradezco también disponibilità, su che ha disponibilidad, assicurato anche una que ha partecipazione asegurado también una anche delle participación persone de che las parlano personas spagnolo que hablan in español questa conferenza. en esta Lascio la conferencia. parola Dejo la a palabra Walter Chung. a Grazie Walter mille. Jung. No, nada, Grazie mille. simplemente agradecer, Gracias. profesor Omer, muy interesante la ponencia. Muchas gracias y para todos los asistentes terminamos esta exposición y vamos a hacer una pausa para resetear